ところにやってきて歴史的瞬間でしたと言ってくれた方も何人かいました。自由に通じる考え方を学んだのです。それを教えるのが先生術家の役目なのです。支配のためではなく、奇跡のパフォーマンスを見せるためでもなく、クライアントの前に鏡を見せてあげることによってクライアントを助けるのです。悪い習慣をやめましょう。落ち着いて、そして紫の素晴らしい帽子をかぶれるぐらいの度胸を持ちましょう。あなたの帽子とても好きです。Thank you。このクラスが終わったら私にください。ここから2時間休憩なしでお話をします。約束したいことがあるのです。My promise is, where's that go? Where's the what? The transparency. Let's see. Oh, I'm going to make you a promise. You see that horoscope? 皆さんにお約束します。このホロスコープをご覧になってください。No numbers, no planets. 惑星も。When we go to lunch, you're going to be able to give me a rich interpretation of that horoscope. 何もないこのホロスコープを2時間後には皆さんがきちんと解読できるようになっているとお約束したいのです。I will give you a key this morning that will flabbergast you. 今朝皆さんにお教えする鍵は皆さんのことをきっと驚かされると思います。I promise you. That should delight you. ワクワクしてきませんか？ Okay? I promise. 約束です。Getting warm. I want to give a quick review of what we covered yesterday, just to warm you up. ワームアップのために昨日行ったことを少し復習します。We talked about first impressions. 第一印象というものについて語りました。 How they permeate the entire horoscope as symbols and meanings gather. そしてその第一印象によって象徴などを見極め、それがホロスコープ全体に蔓延しているということをお話ししたのです。The first impressions revolve around hemisphere emphasis, remember? 第一印象について一番大切、まず半球の強調についてお話ししたことを覚えていられると思います。How to see that emphasis, how to phrase it. どのように半球の強調を見極め話すか。And then we looked about the first overlay, which was the sun-moon blend. そして太陽と月の組み合わせについてもお話ししました。There are 144 of them, but we made it very, very simple by inserting the word need, the reigning need that makes things happen. 144種の組み合わせがあるにもかかわらず、欲求という言葉を使うことによって非常にシンプルに理解できるようになったのです。And now more keys are coming in. そしてまた他にも鍵を渡しました。And I'm going to talk about them now. 今ここでお話しします。Two of them are extremely, extremely powerful. この2つはとても強力な鍵です。And when I made these discoveries, nobody believed them. 一番最初に私がこれらの鍵を発見したときには誰にも信じてもらえませんでしたが、 And now people who are skilled all over the world are using them with grace. 今では世界中の上級者の先生術家たちがこの鍵を見事に使いこなしています。When we talk about the lunar nodal axis, 月のノード軸について話すときです。people for years and years, people in astrology for years and years